napinpintas, naragragsak, ken naprogreso a Bangued. Abreños, mag-ingay! Rinibo a katao, nakipagragragsak ken nakikanta, iti kaaldawan ti Washington Day, presenting Artista Night. Gapo kada iti top performers, asagot na Kong GB Bernos, Kong Ching Bernos, ken ti LGU Bangued, nga indolwa ni Mayor Pope Cardenas. Pinarubatan dagiti comedian host of the night, nga ida MC Mua, ken Donita anang Ted, rayaw kada iti audience. Mapa hip-hop, rap, R&B, folk and indie pop, ken reggae, name it ka Solid North, all in, ang naisagot kadagiti umili ken Abreños. Imo na ang nag-perform ex-battalion member, singer-songwriter, ani Skusta Clee. Talagamit ang kabisado, ken nakising along nagiti Abreños kadagiti hit song na. Solido, ken napuan emosyon a performance. Tinsagot ti Filipino indie folk pop band, Ben&Ben, ken indaulwan nagiti twin brother, a Paulo ken Miguel. Nakikanta, naki-emote dagiti audience kadagiti hugot, heartbreak, ken nostalgic a kanta ti banda. Last but not the least, the main artist of the night, Elias and the band. Na-viral ka na bigbig ni Elias, gaputi signature dance move na. Baby boomers, Gen X, Millennials, Gen Z, ken Gen Alpha, game na game ang nakising anong, nakilagto ken nakisala. Bonus pie, may isang audience na naki one-on-one dance ken ni Elias. Plus gym come true met, may sa a fun girl, kalpasan nga indon solweta ni Elias. Napuan kilig ken ragsak ti Artista Night at talagamit ang narik na dagiti Abreño nga iso dati bida iti panagpiesta ti Bangued. Well, sobrang nag-enjoy kami. Tapos, ang saya, grabe. Si Elias, sobrang nag-enjoy ako. It's truly amazing. I really loved it and I think it's really good. Yung administration nila. Naglepas ti Rabii, babaen iti grande. Nakulay, ken naranyag a 5 minutes double layer fireworks display. Washington Day! Jessica Boreta, Balitang Solid North.